Oi, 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 uidepa. Na·ara basakosa angkora nokchina rimdilamenga. Rimdilboljok angkode. Sengboda, sengboda. Anga train ticket ra·chengna. Train man·ama man·jama? Train man·osa re·genba. Train ticket man·ama man·jama angade ma·sija. Hai train station-chi re·bojok. Man·oba man·jaoba ninade nanggenba. Ade nokchi re·na skenjok. Hai re·bo hai, indakode train station-chi re·galgale nina. Ticket man·ama man·ja. Da·al train ticket ra·oba nokchinade salgittamrangde nangtelaigen. An·chingara da·o salsa salgni ro namgenchimode. Antisarang roangoba. Budepa na·a agrepile ropa daknabenem. Angko nokchi re·na node joljol nokchi re·na on·bojok. Na·ba re·basrapgija nokchi re·na node mainasa re·bachro dakjok. Angaba chanchinan changjajokba unora, na·an angkora rimdekdekaijokba. Da·o ja·mano angaba chanchie nijokba. Nang·ko budepako ra·eming nangara mai dakna man·pagnok. Kam gri. Dake nomilrangko anga mikchaba mikchajajok, anga rimeba katjajok. Nachil rimgenok anga da·ode. Da·ode na·aba nomilrangna tangka show ka·emingna mitchara daknabejok. Da·al train ticket man·ode na·a saksan re·angaibojok. Angade antisa antigni roangkugen. Angade saksade re·ja. Re·bamitingode na·a angko seke katbana man·gen. Da·ode angko na·a saksa otatraknga. Ade re·jawa. Na·aba re·na nanggen angming. Are saksade re·aba re·gnikuja. Nang·ko me·chikko sekbaoba gitchia, da·o da·ba rime donena nangenga nang·ko. Gitchi gitchi. Budepa na·a koboksru, na·a nomilrangko nike seke da·o katkugenma? Na·ade nang·ma nang·pa na·ade agannabejokne, angko seke katani agannabejok. Ong·jaode namjawa. Na·aba nomilrangko sektaiama sektaijawa? Agancheng, unosa angaba airangnaba aganjawa. Angade nomilrangko sekjawahaba. Da·ode anga nachil rim·aha. Nomilrangko seke katjawaha. Mikchaba mikchajawaha anga nomilrangko. Na·aba budepaba anga ong·esa jokaijoknena, gipin man·ode nang·kode police-na case ka·aignokchim. Ong·aijok, ong·aijok, na·aba maiko belbel damkuenga. Ra·ara ra·ja, kimara kimja. Nokchi dilgalgale donena man·on namaignok nang·koba. An·chingba Mendi station-onade sokbaenjok. Da·ode an·chingba na·aba noktangtangchi paltangtang re·aibojok, angaba na·aba dingtang re·aibojok, angaba dingtang re·angainok. Namaijok, station-o mande dongja. Mande nikode an·chingde kratcha·aignokchim, mande dongja. Na·aba paltangtang re·angaibojok, angaba paltangtang re·angaignok. Da·o changsa changsade angko seke katnabejok. Balaba balnabejok. Sala budepa angko seke kataraka. Sala da·ode biaba angko nokchina rime donna nangpilai da·nang. Biko budepa koboksruko da·alan sigenma, knalan sigenma, sawa bigita rakgipako tangka bang·o bang·a ra·jawa. Anga mijaora jara ong·esa re·angmanjok, biko seke katangmanjok angaba. Bini seke katangansa angaba katparkangaijok. Jamela matchotjok angaba. Angni nomil seke katgipako nokchi watatpiljok. Mandik manchi daka. A·bachengode ja·rikanga daka. Ja·mande nokchi rimbapilbona, angade ra·jajokna kimjajokna na. Watatjok nokchi. Da·ode angaba saksan roaigenok, gitchijok, bani nomil, bani mai, anga mikchaba mikchajajok, ra·ba ra·jajok anga da·ode. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikode, like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko gital dake niengachim ong·ode, channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko siktipna gualnabe. Nisenggipa sakantikon mitela.